Malawi Today. Mwaswera bwanji ya Malawi konse kumene muli chigawo chino cha kumadzulo pa Limpopo FM. This is Comrade Ntanyiwa. Patatenga masiku angapo tisana bwere ndi programu ya nkhanga zaona Amalawi. Mukudziwa kunena kuti panopa tasala ndi masiku ochepa, tasala ndi masiku 16 kuti tikafike siku lija lokaponya chisankho, ndipo misonkhano tikuiona, ndipo aliyense akuona soyekha pa ground kuti zenizeni ndi zakuti anthu sakusowa sokuti auzidwe. Choncho Amalawi tinali bize, mukuzidziwa kukuchitika zambiri. MCP akuyesesa kupanga njira zonena kuti abere chisankho, ndiye tikuyesabe kuti anthu amenewa tizasatira ndi cholinga chonena kuti Amalawi muziziwa zoona, komanso iwo ainakewo akuyenereka kuziwa zoona, kunena kuti kukhala kovuta kwambiri kuti abere chisankho. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno ndabwera kuti Amalawi tiuzane ziwiri zitatu zimene MCP akuakonzera Amalawi, komanso Amalawi Electoral Commission akuakonzeranso Amalawi. Choncho ndikulandireni konse kumene muli madera osiyanasiyana. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Potsatesapo tidzaganizire sonkhani ya federalism tikamatsapanga kuyendesa boma simasewera. Tinamvako ena akunena kuti tidzachotsa immunity ya president. Tikuyankhula pano ma president onse amene akukhala atsogoleri akhala akupanga enjoy immunity imeneyi. 30 seconds mukadzalephera kuchotsa immunity ya president, Amalawi adzachita chiyani? Jawabu, UTM sinalowe mboma ngati at president's level payokha. Ndiye ife fuso mzati fuso twende pete tikadzalephera limene lipite kwa amene analonjezawo sadachite, koma ife tikunena tizachite ndipo tizazichita. Ngati commitment yanu kuti tione kuti muli serious mudzachotsa immunity ya president, ne mutiuze kuti ife tikulonjeza tikadzalephera kuchita izi Amalawi dzachiteni izi, mwina ndi pamene tikakhulupirire. Ife talonjeza to have made that commitment kuti muchaka choyamba cha ulamuliro wathu lamulo limene bill limene zapita parliament ikadutse yochotsa immunity ya president from prosecution. Dr. Kabambe, tibwerezenso funso limenelo. You have 30 seconds. Tufuna mutiuze ngati Amalawi mukati musazapange zimenezo Amalawi azatani? Amalawi ndapete kwakuzawo pano kuti ife tapanga commitment imeneyo yakuti tisapanga zimenezo. Mukazakhala kuti zimenezo simunapange adzatichotsa 20 pete. Kuyendesa boma
Spafran Kumbidwai. Sasa hii hapo mtizaenda basi ndizaenda basi ndazi mzanga akateka misi tizaenda basi mjama zote lazima za friendship Anoto maziro wano ndale ero akabambe tukuva nimene mukumala nkulira nakuva nimukunena kuti yayi ifeyo akadzati sankha tidzasintha zinthu ndipo tidzapanga ma personal sacrifice kuti dziko lino litukuke mpaka nati tidzaenda pansi kupita kuntchito. Inali joke kodi inali joke ndisamala mwapeka majoko akabambe Joab Amalawi ndikufunseni kumene muli nuko tikakhala phe kukonzekera chisankho chikubwerachi. Talira ndi munthu amene timanena kuti ndi mbusa ndikumamukhulupirira mu china chilichonse kuti uyu poti ndi mbusa uyu analalikirapo Mateyu 7:7 lero zinamukanika. Leronso tikapange mistake kukasankha anthu amene akutuza ife zonena zonoti azizapanga azipanga majoko azipanga ndi mtundu wa Malawi pamene Amalawi tikuvutika. Chigawo chakumadzulo Limpopo FM ndikufuna ndikuwuzeni kunena kuti president a dziko apempha mpingo wina wakudzenza ku area 25 kuti apite akawapempherere. Choncho ndifuna ndikupempheni azisogoleri amene mukakhalepo enanu pa mapemphero amenewo. Pamene abusa azikapempherera achakwerawa, inu muzikapemphera mu mtima kuti pemphero limene akupemphera abusalo lisagwire ntchito. Chifukwa chonena kuti president wa dzikoli anapha chilima komanso ndi anthu ena amene anali mu ndege muja osalakwa. Lero afuna azikapemphereredwa zichani. Amalawi tafuna kukuwuzani kunena kuti amaikaliati zomwe akuchita zomwe akuyankhula ndi chifukwa chonena kuti akunyengerera mulandu omwe amafuna kumpha Chakwera wamasenga. Mulandu umene amaikaliati amafuna kumupha Chakwera mmasenga pokatenga zisamba kuti amuphe Chakwera. Mulandu umene uja sakufuna kuti uzakhalepo kapena ukhalepo. Ndipo amayi amenewa anapita kwa mfumu Kabudula, Sing'anga not mfumu, anapita kwa Sing'anga Kabudula. Sing'anga Kabudulayi akupezekera ku Mozambique, ndipo wadyera amayi amenewa 4.5 miliyoni imene anamuuza kunena kuti apase mankhwala. Ndicho linga chonena kuti mulandu umene ulipo onena kuti amafuna kumpha Lazarus Chakwera mmasenga kuti mulandu umenewo basi uyimikidwe. Choncho Amalawi nthawi ina iliyonse tikhala tikukupasirani audio imene amayankhula amaikaliati ndi Sing'angayi zimene amakambirana. Tikufuna Amalawi muzimve muzidziwe nokha. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Imozi mwa njira yofuna kuzabera chisankho, MCP yakonza ndalama zapaderadera kuti apereke kwa monitor amene ali a opposition, ndipo ndalamazi afuna kupereka 2 million kwacha kwa monitor wina aliyense muzigawo madera mmene MCP ili ndi mantha kwambiri. Ndicho linga chonoti ma MP amenewo asaza chite bwino. Mwachisanzo kwa agangata kumeneku mamonita azapasidwa ma 2 million, ndipo constituency ya Akamulepo Kaluwa
kumeneko akonzanso ndrama zonoti akapereke, komanso ku Blantyre kwa Suleiman, komanso madera ena azisogoleri amene ndi otchuka mu chipani chija cha DPP, komanso madera ena a dziko la Malawi. Choncho ndifuna uthenga upite kwa mamonita nonse a opposition, musatigulisire dzikoli kukubwera ma 2 miliyoni amene akonzedwa kuti mamonita a zipani zotsutsa apasidwe ndi chipani chija cha MCP. Chakuikani pamwezo mwapezeka mwapelewera ufumu wanu wawerengezaye ndipo tauona kudziwata usachosedwa kuchifumu muzikakhala kumudzi kati ufumu ngufunabe mukakhale ufumu ya pantundu kapena mwina mubwerere kuja ku nyumba ya Mulungu mukapitirize ntchito yanu ija munaisiyira panjira kufikira nthawi ndinusu pakananoka muzaziwe kuti Mulungu wakumwamba alamulira nyasa lake simuyenera kukhala mfumu yolamulira Malawi munanamiza fuko lonse mwanamizanso Mulungu achakwera ufumu wanu akubwera mberi ya zautenge achirima ufumu wanu asaulanga mberi ngapirisi tunazakoma unduna wanu akubwera mberi ya zautenge uchimake bakoma akasaulanga mberi zamitumbukira. Shadow MP waku Chirimba, Shadow MP waku Chirimba amene wandibambo James Zuze akutuma anyamata kuti azimenya masapota a chipani chija cha DPP, ndipo nkhani iyi yakhala ikupitanso ku polisi ya ku Chirimba, koma palibe china chilichonse chimene chikuchitika. Ndimafuna ndipemphe a polisi a ku Chirimba, dziwani kuti zinthu zimasintha, mawa nkutheka zikhoza kusintha, chipani china ndikubwera ndikuzalamulira dzikoli. Ndiye ngati muzikhala bias, anthu akakhala kuti akumana ndi mavuto simukathandiza, kodi boma likazasintha life yanu izakhala bwanji? Choncho bambo James Zuze amene wakutuma achinyamata kuti azamenya masapota a chipani chija cha DPP. Muli bwanji bambo Eneka amenewa bambo Eneka amene achoka ku Luchenza koma akufuna kukayimirira UMP kudera la Tcholo Mangunda. Muli bwanji Eneka, nkhani tafufuza, nkhani yapezeka. Amalawi konse kumene muli, amenewa Enekawa akonza chiwembu chimene amukonzera Hastings Kajomba. Hastings Kajomba ndi MP amene akuyimira kudera limeneli, akuyimira ngati wa independent, ndipo Hastings Kajomba watekesa dera limeneli, aliyense akumufuna Hastings Kajomba. Choncho Eneka amukonzera chiwembu chofuna kupotokola mwana pakhosi ndikufuna kukamponya kukhomo kwawo, ndicho linga chonena kuti Hastings Kajomba amangidwe asakhale nawo pa mpikisano umene ukubwerawo. Ndipo akukonzanso chiwembu china kuti pamene Hastings Kajomba akupanga misonkhano yawo yoyenda
kumene koko akapange chinthu chimene chikapangise kunena kuti a Hastings Kajombawo ndithu amangidwe. Ndipo Amalawi ndifuna ndikudziwiseni anyamata amene akuagwirisa ntchito a Eneka ndi anyamata omwewo amene anapitanso kukammenya Innocent Mutholo. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Pamene Amalawi ndofuna kuchoka pa programu ya kumadzulo kuno programu ya nkhanga zaona ndafuna Amalawi ndikudziwiseni kunena kuti mawa maballot paper ayamba kubwera mdziko la Malawi ndipo akufikira ku airport. Koma chimene chikudabwisa ndichonena kuti Amalawi Electoral Commission amakambirana kunena kuti maballot amenewa asungidwe ku airport komweko ndipo asilikali azipita kumakayang'anira. Funso ndilionena kuti akhala safe bwanji. Ife aini aka amene tikufuna kukaponya chisankho tikhululupirire bwanji zimene zikuchitikazi. Funso ndilionena kuti opposition mukudziwapo kanthu pa nkhani imeneyi. Maballot paper akubwera mmawa koma akambirana agwirizana okhaokhawo kunena kuti maballot paper amenewa ayenereka kuti azisungidwa ku airport ku Lilongwe. Choncho tufuna tipemphe azipani zotsutsa kunena kuti mukuyenereka kuchangamuka, maso anu akuyenereka kupenya patali. Pomaliza Malawi ndimafunanso ndikudziwiseni kunena kuti maballot ochonga akhala kubwera mdziko muno kuchokera ku Mozambique ndipo akhala akulowera boda ija ya Chiponde komanso boda ya kumwanza. Ndipo maballot paper amenewa kumene akonzedwa kuti akafikire ndi ku nyumba ya Deputy Inspector General wa Malawi Police, ndipo kumeneku nyumba ya amenewa chipinda china achigumula apanga chipinda chimodzi kuti katundu ameneyi akafikire ku chinyumba chimenechi. Munali ndine Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM, ndipo programu yathu ya kumadzulo kuno amene apatipasira ndi Dr. Lake amene akupezeka ku Durban. Nambala yawo ndi 0743780 Dr. Lake akukhala ku Durban. Nambala yawo 0743780 amenewa aja ali ku Durban. Komanso amatipasira programu imeneyi ndi bwana Dr. Chimera amene akupezeka ku Jamestown. Nambala yawo 064-128-2423 Dr. Chimera Aufi. Nambala yawo 064-128-2423. Munali ndine Comrade Ntanyiwa, Ambuye
akudaliseni. Salamiza,